मर्निं भिउ नै ओरैजाय सान ओंखारदों माने होमबाबो औवाजों सिनायाखै बारा दिस इज इउटुब मानि होम ये देखो ओह माय गॉड उधर देखो सान कैसी लगी ओरै सान ओमफ्राय ओरैजाय जाहैबाय नै न' आरो नै आंना नै ब्लेकआ A few moments later. Lale. Boleh halal sini. Ini jadi lah nih. Malah jalan kan? Harus lah. Sina sindur lena isina belai jana isina sindur yana. Sindur lah isina. Haji kacau. Nah kayak. Naik nih video jeng. Sekolah pernah video. Nunggu mana yang video? One eternity later. Sekolah pernah ini video nih. Sekolah pernah tahu gila. गजब बेइज्जती है Mana? Nih. Mau pindah mana nih? जाजोबथ'बाय नै माने खालि जाजोबबाय नै नैयाव सेलफि माबा फट' माबा नामा इयो फट' लाग्रा नै थाबनो प्रग्राम दं दां दा मोनायाव नै इयो बक्स गोजा नै इयो नै ओमफ्राय नैयाव नाखाय देन्दला होदों नै देन्दला ना मा होनो नै Tago, nih yang mau foto siapa ini bang? Yang punya ini, nih, lihat dong lagi ya, lihat dia gini mah, nih, nih Arna, jeng kami kacau ya Arna nih, haji kacau, Tago, mau sana? Oh, video tuh mau dibikin deh. Kele dim tu. Hai. Boryana, nih. Boryana. Oh baga. कैसी लगी? Kayak air nane thong se, thong nei, thong tam, thong bring nih. Sampai di gojo. Nai deh. Mela se, mela. Nai fidung benar nama nih jeng nih hime. Mabew mau pindah mana nih? Sampai 28 mana? Besar jabe arna khungnaया nih. Sampai selfie lagra mana foto sapaikra. Phải nè để kele kra. Da tan banai dira. Da tan khang ban 20 ta na ma nang ate. Meton 20 ta ne. Keda nei bene. Isirniyaलाय माथो बुरजा दानखायो ओरैनो बाबा. Andang keda nei bene arna. Nih. माने ओमफ्राय सिंगारबो फैगोन होनना खोनादों आरोना नायनोसै माने फैयोबाथाय नोंथांमोननो देखायगोन आरोना माने सिंगार फैयोबा देखायनोसै ओमफ्राय फैगोन ना फैया नैबेनो आरोना नै ओमफ्राय बिसोरनि गाननाय ड्रेसा नैबेनो आरोना नै गुफुरानो आरोना नै ओरैजाय नैबे गुफुरा सेस इसोरनि ड्रेस गोजा आरोना नै बेफोरो सेस गावसिनि अरिजिनेल ड्रेस आरोना मेथन माखा नै बेफोरो इ नङा इयाव दंबाय थाखायो दाखालिनिफ्रायनो दङ इयो बिसोरखौनो जायो आरोना नैयाव गोदागासिनो दं ओइखिजाय